Manda un hermoso animalito. Miren. Ay, ese animalito. Miren, manda un hermoso híbrido. Vamos a liberarlo, anda. Este está mamalón, manda. Miren. Esos son como los que salen ahí en los rayos. Una bestia, miren. Está bonito. Este es pesca y libera, banda. Miren, guachen. Para que luego dicen, no, es que había alguien abajo, dame un guerr. ¿Un qué? Un guerr. Miren, ahí va. Ahí va. Miren. Bye bye.